umviza nakubwira urabizi ko mfise ibintu byinshi twa nakora kuri direction mbwira icuma magani nisubire muri direction oya mese nagomba ndakubwira ati mese nuko ikijya kibazo n'ubwo gitanga je ndacu nzabishobora none ikibazo ciwanje bigira bisigura yuko igemba ndiko ndigisha utigera umurikira oya mese nuko ana bituge bimanuke je kijya kibazo niwanza kugitanga nuko je ndacu nzagutora ahubwo rabanene turabe mu buryo buramvuye je ndafise 5 bari de magine sikaka kana fuzo ala canke turanze wibagiye ko ndi papa juste wibagiye ko fisa abana bitanu vy'iwawe n'ivyo je bishobora kuntuza naho twari ibiturire igico bitureze naco rotora cari tano canke ushaka ndabuja mese la base mese mu buzima no kumvikana sivyo mese wabona ijya sectioninga ito urabona ko buzuye ibihungu byinshi n'abakobwa urumva mese uri kumanda kwinjiza ndabigusabye basi je mfuma ndakongera 10,000 shira ko 10,000 fa faster hamuzokwira here kugira umuntu zochanda gubusa nivyo twumvikana kandi rero igihari no kwishure n'utonde ndaza kumenya ingene sigurira directeur ndamubwira yuko ugwaye fa faster aliko jo aliko kabiseka escrow sana walai toto na yeye afunzi ndaliombesha upa nzo niombesha walai oya shake body mira najua ambaye ndani uwanja ni kushuka yaani hakuna kitu kinanikwaza kwenye maisha kama kuchunguzwa. Wala kitu muhimu alikuwa nilikuwa natokea. Inanikwaza mpaka kidogo na kitu kama gaele kidogo. Lakini kidogo. Je parle en français ah monsieur. Aujourd'hui aussi c'est un Bonjour la famille. Bonjour. Bonjour les affaires. C'est la manie qui suit une chef de bitande. Umviriza rero bash. Kaka koga mwigana kajya kaordera murakazi mwese. Kajya karagwa. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Karagwa karafise justification. Ngirandaba interrogation kandi mwikora mu minota itarenga 6. Umunyeshure fatani mbabo nukuri ndakabura amabati ya Simoni yaguze afise imigambi yo kubaca inzu yiwe acataye wabo mwiteguye mwese impapuro zitayari wewe ufise amaso nk'iki wihe dutere kude nakujua peti nakuzi je ndi mumeshe wo mubandi je ibintu vyose by'ubuhimbi narabiciyemo walihanganiye wewe woko Yesu we kasura sa nini engene gasa nka avocado. Première question. Mwandise première question mwandise. Ndabibusa mwibuke guca mamaje. Umuntu adaca maje ni mwe 3 points à l'éducation. Ni softe nambago mufise mwese ndavibaza. I think that there is no pupils. She has the nando mumese wala hiras. Okay, naza kumese mamaze kwandika Yoko agiye gusuma. So, wacha kuandika Nyoko agiye gusuma chakarongo kuri Nyoko. Mase chakarongo kuri Nyoko. Kuchaga kure Nyoko. Usubire kandi ce watura Nyoko. Sidikwe. The blood of Jesus. Abi jujubida. Blood of Jesus. What is that? Wamko mwanzana nifisega. Zanyomba bona rugura maso mundayibu. Zanyomba ngungu. Zanyomba. Utonda naye bafengena bwe tumuntu wakosadabu cyone kisinafana ko andikiki wamushenze toka n'indirofa para kikiro kandi mumuzo tumaje mwenga ndiko ndabigisha interrogation muko mutumaje mwenga ndiko ndabakoresha interrogation. J'ai besoin de parler et j'ai besoin de servir bien, mais il y a les rêves qui ne sont plus pas la bandi banaliza ngale mtoto disiko consacré ali consacré ni jeli kalakora turale
Oya shake body. Ugana mwaga tunakwambia tunajua kisha kwa Sylvain Petit. Si. Je mgutoni mizungu shana ndua mbele last. Kinavaa boka ya rouge. Ono Petit. Mizungu ndake mu masenge. Toka. Ukura waduko. Soka hanzi. Unajua Petit niko hapo na zidano buteli mutwe. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Wewe mwekati so. Hivi moja tunapata zero. Yo hata masali kukuzuri ukaronga manota. Basi unajifasa sasa. Peti kwanza wewe sio ndio kuguso pala. Heba ito gaso. Uko na 30 mile peti tumaliza. Uko na 30 mile nafsi 30 mile pesa. Wote waje peti una 30 mile fsenga. Sasa hii hapana cha kufumagia kia kesi mimi. Kesi mimi tumaliza game na kupiga this. This is it ndio this message. Soka mzokwita nakabana ndabura amanota peti yangu abandi bose agani depwe tuwa kwe zero pika tapeti na mpiga mu ikatu juu ya asira hara peti na piga ba mu ikatu na just ngo na filama niko tengo peti yangu kandi na ndira ngere nyeshuri zose ubya tujya mu mesi anataka tu lale nafsi ide kwigisha kwa anataka tu lale